nĩmoonekie maendee na kũkaya ĩũlũ wa kĩla meũweta ta kũvimĩĩwa nĩ anyanya moo nthĩnĩ wa mũtwaano ũũ ma kyama kya UDA. ODM nĩmeũleana na ngewa ya zoning, measya kwĩ zoning na ĩtekwe zoning nĩ vala wĩsaa ĩthĩa ketha nyie na Betty nĩtwĩw'anĩte twĩke ũndũ mũna, na Betty ena atei make nakwa nĩna makwa, na ithyonthe twĩw'anĩte tũlike vandũ vamwe. Kwoou no numye mũndũ wakwa, etha nĩwe wĩna vinya, nake Betty aka step down, akangwata mbau. Kwoou nthĩnĩ wa ũteti wĩsaa ĩthĩa ethĩwa vena ateti twasye ta ana meũkwitĩa kĩvĩla kĩmwe kauntinĩ fulani, ũla wĩna vinya, etha nĩ wa kyama kya ODM, etha nĩ kũya stronghold sya ODM, wa ODM nĩwe waĩle ũkwatwa mbau nĩ asu angĩ. Ĩndĩ ODM measya kwĩ zoning na kũte zoning, mo makaũngamya ateti kuma kĩvĩla kya MCA nginya kĩvĩla kya president. Kwoou vaa ve na mũisyo nthĩnĩ wa silikalĩ ĩĩ ya broad base na mũtwaano ũũ woo mweũ. Ndeto isu ineeniwe nĩ ũla ũkwatĩĩe ta mũandĩki mũnene, Catherine Omanyo, na ũla nowe Deputy Secretary General wa kyama kĩĩ kya ODM. Ĩthangũ ya kana ĩna maũvoo asu, na twĩ ĩthangũnĩ ya kana nĩ ĩũlũ wa livoti na ũsomea kuma kũya Mombasa ya mbua mbingĩ ya wanangĩko ĩla yĩetete wasyo kĩsionĩ kya Junda, Kĩsaũnĩ, kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, na o ĩngĩ isionĩ kĩvathũkany'o ta Ng'omeni na ngalĩko sya Likoni na Changamwe kauntinĩ ya Mombasa, vala mbua ĩsu ĩendee na kũete wanangĩko mũnene kĩsionĩ kĩu. Maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya kana ya The Standard. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation nĩ kana maovisaa ma vaa nthĩ ya Kenya ma volisi ala maendee na kũtũngĩanĩa mũuo kũya nthĩ ya Haiti kumana na kaũ kana mũthithũkĩo ala maendee na kũtwaĩĩw'a, nĩmaendee na kumĩw'a mawoni me kĩvathũkany'o ĩtina wa amwe ma ene nthĩ kana amwe katĩ wa ala mekũkita kũu nthĩ ya Haiti kwoneka maimasiĩĩa kuma isionĩ ila methĩĩtwe maitumany'a mũuo, na vala yu vaendee na kumw'a mĩvango ya ũndũ matonya kũtetheka kana kumw'a isionĩ ila syĩthĩĩtwe kana methĩĩtwe mavingĩĩwe na kũla methĩĩtwe maitumany'a mũuo. Erastus, ngewa ĩsu ndĩsĩ wĩmyona ata? Ĩsu ya Haiti, Haiti nĩ ngewa ĩsaa ĩthĩa ĩna makũlyo maingĩ. Maingĩ mũno. Ĩtiĩe andũ ene nthĩ maku maisiĩa. Wĩsa ĩthĩa maovisaa asu ma Kenya meku mayuma vau. Nũndũ nĩwĩsĩ Haiti yĩthĩtwe na thĩna wa goons, gangs. Na yambĩĩa ũndũ ũkwona Kenya kũendee, wĩsa ĩthĩa kwĩna goons, Haiti yambĩĩe oou. Na yu wavika vandũ wesa ĩthĩa nĩmaemeleelwa nĩ kũ control the gangs. Nĩkyo kĩtumi vavika ũu vavikiwe na makundi asu mo ma mai wesa ĩthĩa nĩmekinyĩa mũno nginya silikalĩ yetie ũtethyo. Nĩkyo kĩtumi maovisaa maitũ matũmiwe ku. Kwoou nĩkwatya maovisaa maitũ nĩkwatya nĩmaĩle ũsyoka kũu Kenya, kũu kwĩ wĩa woo mwingĩ mũno. Actually, aingĩ ma ene nthĩ na amwe katĩ wa atongoi ala methĩĩtwe mũno mayatĩanĩa na ngewa ĩsu metũla mũtĩ serikali ya nthĩ ya Kenya kumana na matambya ma kũmatwaa kuma yasya vaa nthĩ ya Kenya yu vena wĩa mwingĩ mũno ũla maĩlĩte kwĩthĩa mayĩka kũtumany'a mũuo, na maikwona vata wamo kũthi kũsũvĩa mũuo kana kũtumany'a mũuo nthĩ ingĩ. Vaa nthĩ ya Kenya vena mathĩna kana vena ũvungũlu wa mũuo. Ĩĩ, vayanjia kũthi nthĩ ya Caribbean na vaa kwitũ Kenya twĩna mathĩna. Tũsongea mbee, Betty, nĩkwatie, nĩwĩsĩ mũndũ wĩtawa Gaucho? Gaucho nĩ, kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ, ĩla yake yĩtawa Calvin Okoth. Gaucho nĩ mwanake wĩthaa mũno maũndũnĩ ma ũteti. Na yu Gaucho anakwata mbau Raila mũno na kyama kya ODM, yu akwata mbau President Ruto mũno. Na Gaucho mũno esĩkĩe ta ghetto president. Na yu Gaucho nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala methĩwe mayolootwa nĩ gavana wa Ilovi Johnson Sakaja kwĩtha nthĩnĩ wa board kĩvathũkany'o ta members kana amemba ma board kĩvathũkany'o sya masivitalĩ. Gaucho, mathangũ make mena makũlyo nũndũ ũtw'ĩkaa nĩwaumĩie sukulu, ndaamina sukulu, na yu nĩwĩthĩwa ya appointiwa ta memba nthĩnĩ wa Mama Lucy Kibaki Hospital, na kĩu kĩthĩwe kĩvukĩte makũlyo mũno. Na Betty nĩkwatĩ nĩwĩsĩ Kennedy wa Ngũnze, Ken wa Maria, nĩ ũmwe nake wĩthĩiwe aikwata mwanya wa kũthũkũma ta memba nthĩnĩ wa board ya ĩsu. Mama Lucy. Margaret Kenyatta Hospital. Kenyatta, yes. Yes, nake Gaucho ya Mama Lucy. Kwoou asu elĩ mũno nĩmo makũlyo me andũ meũkũlany'a ĩũlũ wa credentials syoo. Kwoou andũ mekũlya, yo Sakaja ĩ aandĩkaa andũ kwĩanana na experience ĩ, masomo ĩ, kana nĩ kyaũ? Nũndũ mũno mũno kĩĩ kya Gaucho, nĩtwĩsĩ Ken wa Maria nũsomete mũno. Ũsu nĩtwĩsĩ, mpaka university. Lakini yu Gaucho, vaina ene record ya masomo make, kwoou vena mathĩna. Ve kavideo noonie mũtandaonĩ ka ũmwe katĩ wa ala molotetwe. nthĩnĩ wa board isu, aikũlw'a, actually, mama ũsu endaa Susan, atwa Susan Yatta. Ai Mũchongwa ayasya ĩ, nĩwoolotetwe kũlika mwanyanĩ ũsu, lakini ti ta wĩna mathangũ kana ti ta wĩna ũtw'ĩko ũla waĩlĩte kũlika vau. Na ĩndĩ makũlyo maingĩ maendee na kumĩla mayasya, maikũlya, kyo nĩ criteria kĩva kĩla kĩtũmĩawa kwolota amwe katũka atongoi nthĩnĩ wa myanya mĩnene ta ĩsu? Na Betty, mũno vena makũlyo ma kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩ kũtulya ala me masukulunĩ kũsoma, nũndũ twĩsoma na ũu, ala mataakĩ na kĩlasinĩ nĩmo mawĩa. Na ĩndĩ andũ me vaa nza masomie aingĩ, mena ma degree, mena ma diplomas, mena PhDs, but maivo yani, ĩndĩ ona mũndũ ũtaakĩ nakw'o, aya. Aĩsa ũkwata mwanya. Kĩsongea mbee. Ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation, mavoo angĩ me nthĩnĩ wa page 2, nĩ kana ve na maũkũlyo maingĩ mũno maendee na kumw'a ĩũlũ wa myanya ya kana powers ĩla mũndũ wokaa wa mũmbunge wa ũndũ yu wĩa wake waĩlĩte kũendeea, maybe ĩla wanewa sick leave kana wendeeie kwĩthĩa, ona ala angĩ mavikaa vandũ makatw'a nĩ mathayũ. Na ĩndĩ ũkĩsa kwĩthĩa yu katika transition ĩsu ya power, before na after elections, kana ũla mũndũ wa yu nĩ ũla waĩlĩte kwĩthĩa aũngamĩe mwanyanĩ ũsu. Yes, kwendeesya ũthũkũmi. Nĩ ayumbe. Nĩ ayumbe. MPs, nĩ mawa, nĩ ũla waĩlĩte kũkwatĩĩa. Ĩĩ. Okay. Kau, kau, kau. Maũvoo asu me nthĩnĩ wa page 2, na ũisome nthĩnĩ wa page 2 of Daily Nation. Tũisonga na mbee, tũendee na kũminũkĩlĩĩlya nĩ ĩũlũ wa maũvoo meũkonia mauta, na twĩ ku mbungenĩ, ku Betty wauma nĩ kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Rongo, Paul Abol, ve na mawendekethyo kwendekethya nthĩnĩ wa mwĩao wa maũndũ ma mauta kana Petroleum Act 2019, na mwĩao ũũ nĩw'o ũnengae mũvĩa wa kũlũnga mathooa ma mauta wa EPRA ũthei wa kũtangaasa mathooa meũ ma mauta kĩla matukũ 14 ma kĩla mwei. Na yu mũndũ ũyũ Abol endekethya wesa ĩthĩa, kwethĩwa na crisis ta ũyu ũndũ kũilyĩ, wesa ĩthĩa mathooa nĩmambata nthĩ ila ingĩ kana mauta mayo tũvikie ũndũ vaĩlĩte twĩ na ũnyivu wa mauta. Endekethya wĩsa ĩthĩa nĩkwekwa mawalyũku, wĩsa ĩthĩa EPRA ĩkatangaasa kĩla matukũ 14, ĩkatangaasa syumwa ilĩ ĩtina wa maũndũ kwĩkĩka. Twasye mauta nĩmavanda ta ũmũnthĩ, na EPRA yaĩle ũtangaasa ũnĩ, yaĩle kweteela ĩkatangaasa after 2 weeks kana after, ĩtina wa mĩthenya 14. Ĩngĩ nũkwendekethya kana wĩsa ĩthĩa, easya kana mauta saa ingĩ nĩmatheeaa vaa katĩkatĩ wa mwei, na yu kweteela nginya matukũ 14 Akenya methaa mayũmĩa. Easya kana nĩ ũseo mwĩao ũsu ũkekwa mawalyũku, wĩsa ĩthĩa mauta matheea, ona ethĩwa matheela va, EPRA ĩtangaase vau kwa vau, mauta nĩmatheea, na wĩsa ĩthĩa Akenya mainavinyĩĩka. Ĩthangũ ya 8 ya The Standard yĩna maũvoo asu. Na ĩndĩ tũendee na kũminĩĩa maũvoo angĩ nĩ thĩna kũnengelelya vau mbee ala me katika Daily Nation ĩthangũnĩ ya 16, ngũcorrect vau, nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa industry ya mayani kana ala mavandaa na kũta mayani kũya nthĩ sya nza maendee na ũkwata wasyo mũnene ĩtina wa nthĩ imwe kana kũla methĩĩtwe maita mayani moo kwĩthĩa matata kwa oyu, na nĩ kũya nthĩ ya Iran kumana na mavithũkĩa kana kaũ ũla ũendeeye nthĩ ĩsu ya Iran. Amwe ma avandi asu ma mayani va nthĩ ya Kenya meweta kana yu mayani moo ala manavandĩte mena wĩkwatyo wa kũmata kana kũimport ku nthĩ sya nza, maybe kũta vaa nthĩ ya Kenya na market ĩla yĩvo ndĩanĩĩe mayani ala me namo, amwe metĩkĩa na kwanangĩka. Yes, no esa ĩthĩa na mayũkwata faida ũndũ vaĩlĩte. Alright, nena tũminũkĩlĩe livoti ya mũthya ngalĩkonĩ ya The Standard. State proposes up to 4 million Kenya shillings reparations for protest victims. Andũ aingĩ nĩmatiwe nĩ thayũ, moomĩw'a, angĩ mavukw'a nthĩnĩ wa maandamano ma vau ĩtina, na yu silikalĩ kwĩsĩla nzama nene ya kũtetea haki sya ene nthĩ ya KNCHR nĩkwendekethya wĩsa ĩthĩa ala makwatie kana ala methĩiwe maivukw'a nthĩnĩ wa maandamano nĩ maĩvwa kũvikĩa silingi milioni 4, namo mĩsyĩ ya ala moowaiwe nthĩnĩ wa maandamano nĩyaĩvwa kũvikĩa silingi milioni 3, namo mĩsyĩ ya andũ ala endwa moo kũvikĩa ũmũnthĩ matesĩkĩe vala maĩ makwatiwe na matekwa nyara nĩmaĩvwa silingi kũvikĩa milioni 2, kana minimum, mbesa ila syĩ nthĩ vyũ maĩle kũĩvwa nĩ silingi milioni 2. Kwoou nĩ silikalĩ kwosa matambya ma kũĩva andũ ala makwatie maũmĩsye na matiwe nĩ thayũ na angĩ mavukw'a ĩvindanĩ ya maandamano. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩ ĩthangũnĩ ya 10 ya The Standard. Na twĩ na mũndũ wĩkaro vau mũthenyanĩ wa ĩyo, Auntie Ambonye Katuni. Ĩĩ, nana wĩ nako? Ĩĩ. Kasoletwe kyaũ? Kasoletwe mũndũ ũkusĩtye, ĩĩ nĩ ngamĩle kana nĩ ĩng'oi? Ngamĩle, ngamĩle ĩno. Na ĩndĩ ĩkuĩte mathooa ma mauta, fuel costs. Na ĩndĩ venda kwĩsĩlw'a vandũ vena ka income, yani ka income ĩta kaini. Kasindano, nĩ kanini, ĩĩ. Ya sindano, ti? Nũndũ twĩawa kana mũndũ ũla kũthi ĩtunĩ. Ĩĩ, kethwa kadogo. Ĩĩ. Yu mũndũ ũsu nĩ katuni kau konanĩtye yu. Vau ĩ income ĩĩ. Ĩĩ, vau. Na vala mathooa ma mauta mai mayĩsilĩka. So, hard times ahead. Nĩwĩsĩ nĩkwomie, tũmine bet, nĩw'o masaa maitũ mathela. Ĩĩ, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya ũkunĩkĩli wa mathangũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩngũsyokethya mwendonĩ wa saa 2 na ũneenany'a vala ngwĩthĩwa na Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki, MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau, tũneena maũndũ kauta meũkonĩa ũteti ũla ũendee na maũndũ ala angĩ mevo maandamano ala mavangĩtwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3. Kwa oyu, tiwa nesa. Nakwa nĩtawa Salisha Betty Wambua, twĩkomana o ĩngĩ ũnĩ masaanĩ angĩ ta asu nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Tinda nesa.